TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa wĩwangama mwendonĩ wa saa 1:30 kĩwĩonĩ ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 19. Nye nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ĩndĩ twĩamba ũla kũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Twĩamba kwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtalatala wa kwendekethya maovisa ma inspectorate na ala ma ũtheu kũeka kũnyamasya atandĩthya anini kũthakw'a mbungenĩ ya Masakũ. Amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Ndwĩla mesomea ungu wa mĩtĩ ĩtina wa ila syoo sya ndaka kũkuwa nĩ kĩseve. Ndongoi sya kĩndĩni kwenda President William Ruto atangaase matambya ala ũkwosa kũthĩnĩkĩa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Na sivitalĩ wa Mbooni Level 4 nũkũtetheka na mĩio ya ũiiti na kũsũvĩa syana ila syasyawa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũkwatene kwĩsa nzĩa ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ twambĩĩe maũvoo maitũ na maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyasyokethya syĩkalonĩ syayo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩtina wa kwĩthĩwa ma MCA ma mbunge ya kaunti ĩĩ ya Masakũ manaĩ ũthyũmũo wa kavinda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ aineena ĩtina wa kũvingũa syĩkalo sya mbunge ĩsu, ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Nicholas Nzioka, nĩwathatya mũtalatala wa kwendekethya maovisa ma inspectorate na ala ma ũtheu na ũima wa mwĩĩ maeke kũnyamasya atandĩthya anini na ala matwaĩasya viasala sya kũtũsya syĩndũ masokonĩ ma kaunti ya Masakũ. Mũtalatala ũsu nĩwakwatwa mbau nĩwe kana nĩ ũtalo mũnene wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Nicholas Nzioka, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Machakos Central, na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, elesya kana atandĩthya anini na mũno mũno ala matwaĩasya ũtandĩthya woo mũsyĩnĩ wa Masakũ methĩĩtwe maithĩnw'a mũno nĩ maovisaa ma inspectorate, ala yu enda maovisaa asu maatĩĩe mwolooto wa ngavana wa kũsũvĩa atandĩthya asu anini na kũmanenga ũthei wa ũthũkũma kauntinĩ ya Masakũ vate kũthĩnw'a. Nũndũ nĩtwonete for the last 2 or 3 weeks, section ĩmwe ya andũ akũni ma viasala ala ma nthĩ, ala meũta matumbĩ, ala meũta smokies, ala meũta watermelon, ala matũteaa chai na ũsũkũ soko wa Masakũ, maitata ũvathĩnĩw'a mũno. Nĩenda in seeking statement ĩsu, nakũlya ala concerned mete stakeholders onthe, nũndũ silikalĩ ndĩsa ĩvathũla na ene nthĩ ala ĩkwĩka ata, ĩkũthũkũma. Kũlya ala maandĩkĩtwe nĩ gavana, ngiwe ngwĩa nĩ gavana, matũ treat, ma treat hawkers na wafanyikazi, mabiashara ala ma nthĩ with dignity. Dignity nĩ kũmaanisha ata? Twĩtei tũneenany'e. Ethĩwa nĩ kũtũvanga in a certain street, nĩtwĩtĩkĩla twende streetinĩ ĩsu. Ethĩwa nĩ kũtũnenga masaa ma ũta, nĩtwĩtĩkĩlana. Lakini vate kwamba kũneenany'a kĩndũ kĩĩ kya ũharass hawkers, I condemn it. Nyie nĩĩw'a kĩimbĩka naĩ, nũndũ tũimetya kula, twametasya me o hawkers, mainesa ũsenzya, bado no hawkers. Kwoou nĩ lazima tũma treat with dignity. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ, mendekethya maovisa kuma mĩveanĩ ĩla ĩkonetwe meyumĩlye mbungenĩ na kũelesya kĩtumi kĩnene kya kũeka atandĩthya aya maendee na ũthĩnw'a nĩ maovisa asu. And in most cases, any payment that is collected in that process, it is not helping our county at all. And for instance, that could be what is happening to the hawkers in Machakos town, just because somebody is not in position to pay what is being demanded, they are being labeled as criminals. But also, as we support the agenda of Her Excellency the Governor to make sure that we have a conducive business environment, we also need to look and ensure that we have a town of order and decency. There is the issue of vicarious liability. Vicarious liability. Now that is in law of agency. If a principal sent an agent to go and perform a certain task, and during the execution of those duties, the officer executing does a mistake, the person who appointed or the person who sent that agent is liable to what we call vicarious liability. So, Honorable Speaker, I would request that you order whoever is in charge of these inspectorate officers to appear before this house and tell us where he's getting powers to go and harass our young mothers, young brothers and young sisters. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ tũitiana na maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Masakũ, eka twelekele kũya kauntinĩ ya Kitui, vala amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Ndwĩla, ũla wĩ location ya Tanganyika kwa Vonza, Kitui Rural, nĩmaendeesye kana maendeesye masomo moo ungu wa mũtĩ ĩtina wa ilasi sya sukulu ũsu na ila syakĩtwe na ndaka kũtuswa nĩ kĩseve. Mayĩkĩĩthya maũvoo aa, mũnini wa kivu wa location ya Tanganyika, Peter Kiema, na mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Ann Musenya, nĩmaweta kana amanyĩw'a maendee na kũnyamaa kumana na sua yingĩ, vala makũlya atongoi malikĩlĩĩle na kũmatetheesya kũiita sukulu ũũ na ĩngĩ na mbee, kana kũtwaa sukulu ũũ ĩngĩ na mbee ĩtina, kana ĩvindanĩ yĩĩ mbua ya El Nino yeteele kua vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Mwalimũ wa sukulu wa mũsingi wa Ndwĩla ũla wĩ kwa Vonza Kitui Rural nĩwakũlya andũ ma ngoo ĩũlũ kũmatetheesya kũiita sukulu ũsu yĩngĩ na ũla ũnakuiwe nĩ kĩseve na kũtuma amanyĩw'a masomea nza ungu wa mĩtĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kũnyamasya amanyĩw'a kumana na sua yingĩ vamwe na kĩseve. Mwalimũ ũũ nĩwaweta kana sukulu ũũ ũnambĩĩsye mĩtũkĩ wĩ na ilasi ilĩ na amanyĩw'a 29, vala wakũlya mũyumbe wa Kitui Rural Mwalĩ Kamboni kũlikĩlĩĩla vatanĩ ũũ. Sukulu witũ nũnaendie ĩyoo, kyala kĩnakuwa, na sua ĩla tũkie sukulu syana syethĩa syĩsomea ungu wa mĩtĩ, na nũndũ kwĩna kĩseve kingĩ na sua, na nĩtwĩsĩ mbua nĩ yaĩlete inga, twĩvoya ũla wĩna ngoo ya ũlau kwĩsĩla vala ve mheshimiwa witũ Boni Mwalika, mũtũtetheesye nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwakwata kyala na syana nĩsyasyoka kĩlasinĩ na mathĩna asu nĩmathela. Nake mwene kĩvĩla wa asyai sukulunĩ ũũ Amos Nguma nĩwakwata mbau ũneeni wa mwalimũ ayenda atongoi kwĩyumĩlya na kũkwata mbau sukulu ũũ no kana kũtangĩĩa mũisya ũla ũkũnũĩe amanyĩw'a metho vamwe na kũtetheesya amanyĩw'a kwĩthĩa na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea. Na nĩũnatũiwe nĩ kĩseve twĩo. Ĩla yu tũneena, twĩ na ĩvinda yũmũ nũndũ atendete ĩvinda ya mbuanĩ, na sua nĩ vyũ, na vala syana syũsomea, syĩsomea ungu wa mũtĩ. Twĩkũlasya ethĩa nĩkũtonyeka andũ ma wendi mũseo kwĩsĩla kũla kwĩ mheshimiwa witũ Boni Mwalika, MCA Nding'o, Mark Nding'o Kĩtute, me na well wishers ala makwona kĩĩ katika TV, matũtetheesye tũtũngĩĩe kyala kitũ kabla ya mbua ĩtanaua. Mũnini wa Kivu wa sub-location-inĩ ya Tanganyika, Peter Kiema, nĩwaweta kana nĩ mbanga nene ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩa na kwoswa kwa kwaka sukulu ũũ ĩtina wa ataalamu ma nzeve kũweta kana mbua ĩla ĩkũkũsĩwa kũũ isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩ ya El Nino, ayenda atongoi na andũ ma ngoo ĩũlũ vamwe na asyai kwĩyumĩlya na kũmantha ũsũngĩo wa ũndũ sukulu ũũ ũkũiitwa yĩngĩ na amanyĩw'a makũendeea na masomo moo o ta tene. Shule yetu ya Ndwila Primary School imeweza kupeperushwa na upepo, ambapo paa lake lote liliweza kuharibiwa, na ni shule ambayo tulianza hivi karibuni na tumejenga kwa matope, na watoto wetu ambao wanasomea shule hii ni 29. Sasa tunauliza viongozi wetu kama vile MCA, MP watusaidie ndiposa watoto wetu waweze kuendelea na masomo. Kwa upande wa wazazi, ningeuliza wazazi nao wajitolee iwezekanavyo, kila mtu aje, hata kama ni kufanya kazi kwa mikono yake, na tutoe hela ndiposa shule yetu iweze kuendelea. Kulingana na hali ya hewa, kuna matangazo kana kwamba El Nino ndio inakuja. Sasa kwa sababu ya hiyo mvua, tunahofia shule yetu inaweza haribika kabisa mpaka turudie mpaka chini, kwani tumejenga kwa matope, na mvua ikiwa nyingi, matope yatakuwa matope na hatutakuwa na shule tena. Ndilivota ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Naw'o sivitalĩ wa Level 4 ũla wĩ Mbooni sub-county nũkũthi kũtetheka na mĩio ya ũiiti na kũsũvĩa syana ila syasyawa kwa lato wa kĩmanza kya silingi milioni 15 kuma kwĩ ĩkundi ya Rotary Club Ilovi ĩla ya kũya ngalĩkonĩ sya Muthaiga North. Aineena ĩtina wa kwĩkĩa wĩw'ano na mũvea wa ũima wa mwĩĩ Makueni, mũnene wa mũlati ũũ wa ũima wa mwĩĩ wa syana kĩkundinĩ kĩĩ kya Rotary Patrick Mushemi nĩwasya nĩmekwĩthĩwa maitwaa maũmanyĩsyo kana maũmanyĩsyo ma aiiti ala mekwĩthĩwa maitũmĩa mĩio ĩĩ nĩ kana kũthũkũma sivitalĩnĩ ũsu. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti kaunti ya Makueni Paul Musila nĩwaĩkĩĩthya kana kũkwatĩkana kwa masinĩ ĩno kũete ũwananu, na ĩndĩ kĩla kĩnene ũkĩtha nĩ ũtethyo mũnene kwa amwaitũ ala mavanĩĩe kũtetheka na tũkenge. Nĩwaweta kana sivitalĩ wa Makueni na wa Makĩndũ nĩsyo syĩthĩĩtwe na masinĩ ino, ĩndĩ yu Mbooni kwĩsĩla ũtethyo kuma ĩkundi yĩĩ ya Rotary Club yĩtha yakũnĩka njeki vanene. Tuko na newborn unit kwa hii hospitali kuu ya Makueni County Referral Hospital, na tuko na ingine ambayo iko Makindu Level 4 Hospital, na nina furaha kwa sababu sasa pande ile ya juu, kwa pande wa milima, ukiangalia kaunti yetu vile iko sasa, tumeweza kupata ingine, tutaweza kupata ingine hapo Mbooni sub county, na itawezesha wale watoto ambao wanahitaji kutibiwa kwa hiyo njia waweze kutibiwa pande hilo badala ya kusafirishwa kukuja kwa Makueni County Referral Hospital. Tuko na daktari huko, specialist wa watoto, Doctor Kiema, na ambaye ndiye amesimamia hospitali na ataweza kuongoza hii mradi ikifika, kuhakikisha kwamba vifaa zimetumika vile zinafaa. Kavindanĩ kau, nake mũũngamĩi wa mũradi ũno kuma ĩkundi ya Rotary Club, Patrick Mushemi, nĩwasya kana nĩmekwĩthĩwa makĩtwaĩĩsya maũmanyĩsyo kwĩ matakĩtalĩ ĩũlũ wa kũtũmĩa masinĩ ĩno na ĩla yĩna lato wa milioni 15. So this is phase three of the project, and Makueni is one of the counties where we are going to be doing our phase three. We have identified a hospital, Mbooni Level 4, and today we have signed the MOU, an MOU with the county CEC on behalf of the county government. And we are looking forward with other partners and Rotary International to be able to find the money to buy the equipment and conduct the training. The training is done in conjunction with the University of Nairobi School of Medicine, specifically the Obstetrics and Gynecology Department. So those are the trainers that we are partnering with, and we choose those because they have a very specialized skills lab. Ĩkundi yĩĩ ya Rotary Club kuma Muthaiga Ilovi nĩmathuthya ene nthĩ ma kaunti ĩno kwĩyĩũnga na ngwatanĩo ĩno yoo na kũtetheesya ene nthĩ kuma isio ila syĩna mathĩna mayathana kũkwatĩanĩa na silikalĩ wa kaunti ya Makueni kwaĩlya maũndũ ma kĩw'ũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nasyo ndongoi sya kĩndĩni yu syenda President William Ruto atangaase matambya ala ũkwosa no kana kwololoesya ene nthĩ mathayũ kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Ĩngĩ nĩmakũlya mũsumbĩ kwĩkĩa kĩthimĩnĩ ũtongoi wa amwe ma maminista silikalĩnĩ yake ala methĩĩtwe mayunĩĩa ngũ maũneeni ma ntheko kũla kwĩ ene nthĩ, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ thooa wa mauta wambatĩte mũno. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Kĩvalũa kĩito kĩla kĩthĩwa kĩmweteele President William Ruto asyokethya vaa Kenya kuma kũya Amerika Mbee nĩ kũvoovya ĩvyũvĩ ĩla amwe ma athũkũmi ma silikalĩ, maminista, methĩĩtwe maitetany'a wandanĩ na ene nthĩ kũkony'a kwambata kwa ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle, ĩteta yĩla yu atongoi ma ndĩni meũweta yĩetete wia kũla kwĩ ene nthĩ. When we look at what the president says every day, we get hope that the country will get better. But then, when you listen to, like, what you ask me about a certain minister speaking ridiculous things, then it sells a lot of fear. It is unfortunate somebody can make comedy out of the suffering of Kenyans. Kenyans are suffering and somebody is making comedy, is asking them to go and dig wells of fuel in their land. That is very unfortunate. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, atongoi aa ma makanisa nĩmakũlya President William Ruto asyokethya vaa Kenya akunĩkĩle ũthũkũmi wa maminista aa, ĩla nĩ vamwe na kũmosea matambya mai ma kĩmĩao. Minista wa ũtandĩthya Moses Kuria vamwe na mũtai wa mũsumbĩ maũndũnĩ ma ũkwati David Ndii methĩĩtwe mayĩvĩta mayĩ na mwanya wa kwĩtya ene nthĩ ũekeo kumana na kwongeleka kwa vei wa mauta. We want to urge our beloved president, we believe you can work and we believe you can do a good job. But then probably it is time you reconsider the people you gave some key positions in government, because they might water down everything you're going to do. Nĩmathingĩlĩla mũtuo wa maminista o ũndũ ũmwe na athũkũmi ma silikalĩ yaĩle ĩtha ya kĩkĩo kũla kwĩ mwene nthĩ na kwa vanene kũnenga nthĩ mũĩkĩĩo kana maũndũ ũnĩ nĩmekwaĩla. When we look at those utterances, they are not utterances that should come out of a mouth of a minister. They are not supposed to come out of, because they are supposed to give people hope. People are suffering. Give me hope. When somebody is suffering, the only thing he needs is hope. But if you ask that person to go and dig her or his own well of fuel so that they can cushion themselves, that is ridiculous. Kwa ngalĩko yoo, nĩmathuthya silikalĩ ĩkunĩkĩle nzĩa ĩla ĩtonya kwosa kũĩkĩĩthya ngalama ya mĩkalĩle nĩyathĩnĩkĩwa, vala meũmwenda President William Ruto ndakatũngĩe nzĩa sya maũvũũkyo sya subsidies ta ũndũ kwailye silikalĩnĩ mbĩtu, ateo oke na nzĩa ii mbya sya silikalĩ ya oyu sivanĩĩe kũolela ene nthĩ mũio mũito wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Every government has its own way of working. We cannot recommend they do what the previous government did, but they should find a way of cushioning the suffering Kenyans in their own wisdom. They should find a way, because indeed Kenyans are suffering. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nayo nzama ya kũlũnga na kũtetea aandĩki ma maũvoo, Media Council of Kenya, nĩyaumanĩa vanene kũvithũkĩwa na kũũmĩw'a kwa aandĩki ma maũvoo evo Boniface Mutisya wa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM kuma Matungulu na Kangundo, kauntinĩ ya Masaku, nĩ atũi na athoosya ma nzovi mbatane kĩsionĩ kya Katine kĩla kĩ Tala. Aandĩki aa mavithũkĩiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kavindanĩ kala me wĩanĩ woo wa kwosany'a maũvoo ĩũlũ wa ũseũvya wa nzovi ĩĩ mbatane kĩsionĩ kĩu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ya kwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ kuma kauntinĩ sitũ sya Ũkamba. Ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩthitaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalaatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe Anewĩkie ayasya ĩ, ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda. Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, anewĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte clinic. O tondũ ndunia ĩendee na kũthiũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Womba ĩvula ũtee, yu vai kya kweteela sua yumĩle ndĩlĩsyanĩ, nĩ kana ũmanye ũndũ kwaamũkwa. Mũtongoi FM, twĩ vo kũsomethya, kũtanĩthya, kũlũnga, kũtetea, na kũtetea mbaĩ ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. Nĩ kĩlungunĩ kya Kasyũlya Ngove, ĩla Wakwambĩlĩlya nginya Wakatano, kuma saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ, vaa Mũtongoi FM. Wĩ nakwa Mandroba kana Robert Mũtukũ. Nakwa MC Toto, mwana Mũtangwa. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kasyũlya Ngove. We nĩwĩsĩ kana kanisa wa mbee vyũ nthĩ ĩno yitũ wa AIC ũkwatĩkanaa Ũkambanĩ? Kaundinĩ ya Kitui, kĩsionĩ kya Ikutha, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi, nũkwĩthĩa kanisa wa AIC Ĩkutha. Kanisa ũũ waakiwe mwaka wa 1891 nĩ missionary wetawa Portman, atetheew'e kũkua syĩndũ sya mwako nĩ ombi ma mbisũ ala maumaa Kĩbwezi kũka Kĩtui ta kĩlomita 80. Ũvano ũũ ũtũmĩkaa kũmanyĩthya ndeleva kana nĩwaĩle ũnengane mwanya kwa ngalĩ ila syĩsĩlĩte lelũnĩ ũla mũnene. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Apostle Peter MK wa Voice of the Cross Africa Ministry Machakos Showground anakutangazia mkutano mkubwa wa uponyaji na miujiza utakaofanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu. Wageni waalikwa watakuwa Evangelist Susan Shuref kutoka Amerika, waimbaji Ruth Queen kutoka Nairobi, pamoja na band kubwa ya Voice of the Cross. Leteni wote wenye matatizo mbalimbali, wenye kuonewa na shetani watafunguliwa siku hiyo na mtumishi wa Mungu Apostle Peter MK. Unaweza kupiga namba hii kwa mawasiliano zaidi, 0705946849. Nyote mmekaribishwa. Nĩ na ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ tũtasongete na mbee, kana nĩsome ũtũmani wa mũndũ ũmwe vaa etawa Tony Mutiso ambĩte, Mercy Ruto akengie Akenya mamũkũnĩe kula na asonga na olwa. Nye akasya we ndakakũna kula ĩngĩ, na ĩndĩ akasya mauta maĩlĩte kwĩthĩwa maitheea nĩ kwĩthĩwa mambatĩte mũno. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũmwe katĩ wa ala maendee kũtũtũmĩa maũtũmani kwĩsĩla nzĩa ya Facebook. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, nĩ kana namo ene nthĩ isionĩ sya Matuu ma Mwĩĩtu, ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ, nĩmateta mũno ĩũlũ wa mũlati wa ndovoi ya Ngalalia, ĩla yambĩĩw'e nĩ ngwatanĩo ĩmwe ya ene nthĩ myaka mĩvĩtũku, na ĩngĩ kwoselelwa nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ sya Matũngũlũ. Makũlyo manene ala ene nthĩ aa mokĩlya nĩ kwenda ũthei na ũw'o na kĩtumi kya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ ingĩ syĩ nza wa Matuu ma Mwĩĩtu, namo mayaaĩsa ũkwata kĩw'ũ sokonĩ wa Matuu na mawĩthyũlũlũko mayo, o yĩla ataalamu ma kĩw'ũ meũweta kana ndovoi ĩno nĩtonya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kauntinĩ nima ya Masakũ. Eka tũelewe mbeange nĩwe Boni Mũtise. Ndovoi sya Ngalalia nĩ imwe iwetawa ta itonya ũnyaĩĩkya kĩw'ũ kwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ ma vaa meweta syambĩĩw'e nĩ ikundi ya kĩene, na kũvikĩa ũmũnthĩ kĩw'ũ kĩtaĩsa ũvikĩa ene nthĩ isionĩ ithyonthe. Na kũu nĩtweethĩiwe na project ya CBO ya Ngalalia Water Project. Na twanewa kĩsio twĩ na myethya, na twenza kĩw'ũ, na twenza kĩw'ũ, nĩtũnaekeiwe kĩw'ũ, na tweekĩa tii kĩla vandũ, na twambĩĩa ũnyw'a kĩw'ũ, na tũendee kĩw'ũ kyooka oswa nĩ mwamĩta Kamawasco. Ĩla manoosie kĩw'ũ, kĩw'ũ kyaaĩa vau. Amwe yu mailasimĩka kũthi mĩondo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. Maiteta kana ndovo ĩĩ yaĩlĩte kwĩthwa ĩtethya ene nthĩ isionĩ ithi sya Matuu na mawĩthyũlũlũko mayo, namo ene nthĩ meekie mĩveleki ya ũtwaa kĩw'ũ mĩsyĩnĩ kwoo, ĩndĩ kũvikĩĩa ũmũnthĩ vai ĩtambya yaaĩsa oswa kũmanenge kĩw'ũ. Makĩkwatĩte makĩtũmĩie ĩvinda ĩkuvĩ na kyatilĩka, na yu vai kĩmwe makĩkwata kuma ndovoinĩ ithi. Mama wa vinya atũsisye, nũndũ ĩla watwĩtasya kĩvĩla, atwĩtasya kĩvĩla atũsisye. Ithyĩ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno ta amwaitũ. Nĩnawaie maaũ na kũlatya kĩw'ũ nĩlatya vaasa. Saa ingĩ ngaĩwa nĩ kĩw'ũ. Tũiũlea Kangundo kũinyuwa kĩw'ũ, na tũiũlea ona kyavika Masakũ tũiũlea. Lakini vaa kwitũ, nũndũ ĩsu nĩ malĩ yitũ, tambonewe kĩw'ũ tambonywa, kĩthi kũla kũngĩ. Ĩseng'a nũndũ kĩw'ũ kyavĩtiw'e kyatwawa Tala. Kyatwawa Tala. Tooka toona ti ta vaĩlĩte, kwatw'ĩka kana mĩvaivũ nĩ mĩkũange. Tĩyĩsĩ kyaũ kĩla kyatumie kĩw'ũ kĩkwama. Yu tũyũkũlya-ĩ, tĩĩsa ĩka ata ĩ kana tũvikĩe ũnyw'a kĩw'ũ? Kĩw'ũ ĩtwekeie mĩsyĩnĩ nĩkyaekie kũka kĩivika. Teiwe kyanengiwe kaũnti, kaũnti ĩsu nĩyaekie ũtũkũnĩa kĩw'ũ. Tũyũkũlya serikali ĩla ĩvo ya kaũnti ĩtũetee kĩw'ũ nĩ kana tũkwate kĩw'ũ kĩtheu, kĩw'ũ kĩseo, na kĩyĩtha kĩw'ũ kĩte na mathĩna. Ũthatu wa ene nthĩ aya nĩ kana kĩw'ũ nĩkĩvikĩĩe ũnyaĩĩkw'a isionĩ ingĩ ila syĩ nza wa Matuu, na kĩla kĩũtũmĩka isionĩ ila syĩ kũasa sya Matungulu kyumĩte kĩsionĩ kĩĩ kyoo. Thĩna woo nũndũ wa kwĩthĩwa taumaalũka nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ kitũ, nĩtĩkĩie itĩsĩle vandũ ta kĩsio ndĩkethĩa kĩw'ũ kĩinyuwa na kĩnyuwa kyumĩte vaa Matuu, nũndũ kũlingana na mboo ĩla twĩ nayo vaa Matuu yĩkwĩtwa ya Ng'alalya. Yatw'ĩkie second bore in Kenya kwĩmbwa kĩw'ũ kingĩ. Na wesa ũtembea area ĩno mũno vyũ, nĩwĩthĩaa kũndũ kũla kũmũ mũno vyũ na kwaĩte kĩw'ũ nĩ area ĩno, nĩ area mbũmũ mũno. Na ĩtĩw'aa woo na tĩna woo na tĩnendaa ĩsovikĩa kĩwango kya ũtw'ĩka tĩi tĩkateme vaivu, tĩi tĩkatambĩĩe kwĩka damage nĩ kenda tĩnengwe kĩw'ũ. Kwoou takethwa ĩvatonyeka, ĩmwe message ĩĩ nĩ kũvikĩa ngavana Wavinya wa Ndeti. Nĩtũũmũĩĩa mũno vyũ, ta vatonyekana vyũ, atũlilikane nthĩnĩ ya masavu make mayĩkwa na maineeneea. Ĩkũlyo yoo ĩnene ĩla matũmĩte kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩ kũmanya ĩla meũvikĩa na ũkwata kĩw'ũ kyoo, na ĩngĩ kũeka ũtũmĩa kĩw'ũ kĩthokoanu kana kũkĩlatya vaasa kĩla kĩte kĩseo kwa ũima woo wa mwĩĩ, ĩngĩ kwĩtethya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ala matonya ĩthĩwa maenda ũtũmĩa kĩw'ũ ta nĩma. Kwoou ndĩenda ũmanya kĩw'ũ ĩ, tĩsa ũnyw'e ndĩĩ. Nũndũ twĩ na thĩna mũno, andũ ĩmathĩnie. Kĩw'ũ kĩla kĩoneka ona kya indo yu kũiĩ. Na indo sitũ niũkw'a, andũ me na thĩna. Tĩnyw'a kĩw'ũ kĩthũku kyaosania kũu, ũkethĩa mũndũ athi ũkwata kĩw'ũ kĩngĩ kĩũkuaa mang'oi ũtesĩ kyumĩtw'e akũ. Ona angĩ matavaa ũtee wa mindo, wa syoo. Kĩw'ũ nthũku, ũkethĩa tĩnyw'a kĩw'ũ nthũku, tĩnekĩĩwe kĩw'ũ kĩseo, tĩnanyusaa, nĩtĩenda ũmanya kĩw'ũ kitũ. Kũvikĩĩa vau, tĩtonya ũkĩkwata ata, tĩkambĩĩa ũnyw'a kĩw'ũ, nũndũ ĩtekĩie kĩw'ũ naĩ kitũ. Ti kya andũ, nĩ kitũ ithyĩ, nĩ kya CBO. Nũndũ twĩthĩĩtwe tũyenda kĩw'ũ ĩvinda ta yĩĩ ya thano, kũi kĩw'ũ, indo sitũ ina kĩw'ũ, na twĩ na mathĩna ma kĩw'ũ, nĩtũũkũlya serikali ĩtũetee kĩw'ũ. Na yĩeka na mathĩna ala mevo, tĩyĩsĩ mathĩna me kyaũ. Nĩ community, ĩla community ĩnatũmĩaa kĩw'ũ kĩnatũvikĩa, lakini yu kĩyũkaa. Kĩtumi tũyĩsĩ nĩ kyaũ? Tĩkũlya andũ ala ma stakeholders ma kĩw'ũ kĩu kya Ng'alalya matate ũndũ vatonyeka tĩetewe kĩw'ũ. Nũndũ kĩw'ũ twĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno, tĩnengwe kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa kwitũ, na soko ta ĩno ya Matuu yĩ na thĩna wa kĩw'ũ kingĩ mũno vyũ. Yĩ na thĩna wa kĩw'ũ mũno. Na kĩw'ũ kĩla kĩetawa vaa kĩetawa kĩtavetwe masilanga, na ingĩ ithimanĩ, ona ithima siilye ata. Na takethwa vatonyekana, kĩw'ũ kĩĩ nũndũ kĩ vaa vakuvĩ na kĩkĩtae drain, nũndũ kĩ vaa kĩĩmanĩ kĩĩ vaa kwitũ. Takethwa vatonyekana, soko yĩkĩĩwe kĩw'ũ, nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũndũ wakwata kĩw'ũ na tĩnyusaa kĩw'ũ kĩtheu tĩ vaa soko ĩno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matuu ma Mwĩĩtu Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩw'ũ nĩ kana namo ene nthĩ isionĩ sya Yumbu na Kathĩni kuma sub-kaũntinĩ ya Ĩkũtha, Kĩtui kya Ĩtheo mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kwĩnzĩwa ndovoi na kũseũvĩw'a mũng'eto ũsĩnĩ wa Kathĩni nĩ ĩkundi yĩmwe ĩte ya silikalĩ ya Sasol yĩ ngwatanĩo na ĩla ya Compassion ungu wa kanisa wa Yumbu GNCA. Mũlati ũla ũkũvikĩĩa kwĩthĩwa ũitethya mĩsyĩ 4,000 kuma isionĩ isu vala mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi ya Sasol Mũtinda Mũngũti wamenda ene nthĩ asu kũsũvĩa mũlati ũsu kavindanĩ kala mekwĩthĩwa maitetheka na kĩw'ũ kyaw'o vamwe na kwambĩĩsya maũndũ ma nĩma nĩ kana kũkĩlya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Tũelew'e mbeange nĩ Onesmus Kyalo. Mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ wa Sasol Mutinda Munguti ineena nĩwamina kũelesya kĩthito kyoo kya kũtangĩĩa ekali ma Yumbo na mawĩthyũlũlũko kumana na thĩna wa mwao wa kĩw'ũ nĩmanakwatie ũsũngĩo wa mũthya, vala kĩeleelo kyoo kĩnene ne kũtangĩĩa ekali aa kumana na mwao wa kĩw'ũ na ũtũmĩi wa kĩw'ũ kĩte kĩseo. Amwaitũ ala mavikĩa na kũtetheka na mũlati ũũ maineena nĩmatũngĩa mũvea ikundi ĩĩ ya Sasol mũvea nũndũ wa kũmathengeesya kĩw'ũ vakuvĩ namo, meiweta kana kĩw'ũ kwĩthĩa vakuvĩ namo nĩ ũsũvĩĩku mũnene kwa syana syoo na kwĩthĩa mateũthi mĩendo mũasa maimantha kĩw'ũ. Ũsĩ ũno witũ wa Kathini, tũnũtwaa kĩw'ũ andũ kuma vaasa. Amwe ma Kanzokea, angĩ ma Ekani, angĩ ma Mũtunĩ. Asa ta syana sitũ nĩnatesekeaa vu vyũ. Imwe nĩsyakwatw'e nĩ mathĩna ma kũkwatĩwa vu ũsĩnĩ, na syana ingĩ inatwawa vu mwaka wĩ ngalĩko. Na yu tikambĩla kũthĩna yu. Sasol nĩtũetee kĩw'ũ, na Sasol nĩtũmĩtũngĩa mũvea mũno. Ngai namĩathime. Kũũ nĩkwĩthĩĩtwe na challenge ya thĩna wa kĩw'ũ. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩwa vaa ũsĩnĩ ũũ w'o wĩ kĩw'ũ, lakini twĩnzaa ithima. Na ithima isu twenza ithima isu, andũ mooka saa 12 sya kĩoko, angĩ nĩmaendaa 24 hours mailuĩlya. Na syana nĩvethĩawa na challenge ya syana vaa, mathĩna, ũkĩthĩa kana kau katumiwe saa 12 sya kĩoko nĩ mũsyai wako, na katonya kwĩnũka saa 5 sya ũtukũ. O na kũkwatwa syana vaa nĩikwatĩwa ũsĩnĩ ũũ. Kĩw'ũ kĩĩ ũsĩ ũũ ũtũmĩawa nĩ andũ more than 5,000 people kana 4,000 household, kana mĩsyĩ mbee wa 5,000. Na w'onthe wĩthaa nĩ thĩna mũnene wa kũmantha kĩw'ũ. Kwoou nyie nĩ na mũvea kwondũ wa project ĩno ĩnookie, nĩtũminie thĩna wa kĩw'ũ. O na wĩ o vo, director wa Compassion sukulunĩ ũũ nĩwaelesya syana mbingĩ nĩsyũvikĩa na kũtetheka na mũlati ũũ kwa nzĩa ya kĩsomo na ũiiti, katĩ wa maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Ve ũseo nĩ kana nateanĩe na mũradi wa Compassion, ũla na-apply na walika kanisanĩ. Ngũtũnga mũvea kwa Compassion. Kĩw'ũ kĩĩ kĩseo nĩ kwondũ wa ũsia mowau. Twĩthĩtwe na syana sitũ mbingĩ sya thimũ ikĩthwa na mowau, na nũndũ wa ũndũ ũsu tũkiwa nĩ mathĩna ma kĩw'ũ, mĩĩle yo mathĩna. Kwoou kũvĩtĩla kwa ũndũnĩ ũũ, kĩla mũndũ onthe nasome, na ũkethĩa nĩwatetheka, na tũkĩthi na mbee. Kĩla ngwenda kũkũlya ndongoi syonthe, nĩngwĩkũlya nĩ kana wĩthĩe nĩtakwatĩanĩa ndongoi sya kĩsiasa, ndongoi sya kĩmakanisa, nũndũ ũtongoi w'onthe ũla waĩlĩte nĩ ũla wa kũbenefit mwene nthĩ. Yu ene nthĩ nĩmakũlw'a matũmĩe masaa ala mananangaa maimantha kĩw'ũ kwĩka mĩlati ĩngĩ kĩvathũkany'o mĩsyĩnĩ kwoo, vamwe na kũsũvĩa mĩlati ĩla mavikĩa na kũnengwe nĩ ikundi ii. Project ĩla ĩnookie nĩnamakuvĩvĩisye masaa ala mananangĩaa kũutanĩ kĩw'ũ, masyoke mĩsyĩ, makeke maũndũ manene, makaĩme mĩũndanĩ yoo, na makasũvĩe indo syoo nĩ kana matonye ũkwata ngetha nesa. Na kya kelĩ, mamina ũkwata kĩw'ũ kĩĩ, masyoke makĩtũmĩe kwa nzĩa ila itonya ũmatethya. Na kya katatũ nĩ kana project mbingĩ nĩsyanangawa na andũ o ene nthĩ masũvĩe malĩ yoo nĩ kana ĩmatethye yoo na ĩtethya nzyawa syũkĩte. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ eka tũsyokethye kauntinĩ ya Masakũ, vala mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS nĩwatũngĩthya kana nĩwatũngĩĩa ndĩthya nene ya nzou 44 ila syĩthĩĩtwe ikĩlĩte kĩthekanĩ kya Mwea Game Reserve na kũthĩny'a andũ, na mũno mũno isionĩ sya Kĩvaa ngalĩkonĩ ya Masinga. Kwĩanana na Major Alex Koech, mũtwai wa ndeke ũla watwaĩĩsya ĩseso ya kũtũngĩĩa nzou ithi na ndeke, eweta nzou ithi ta syakĩlĩte mwei wa 10 mwakanĩ mũthelu na syongeleka ĩtina wasyo kũsyaa. Na Esther Cherop, na ũla nĩ ũmwe wa, kana nĩ ũmwe ũthũkũmaa nthĩnĩ wa kĩtheka kya Mwea, eweta kana nyamũ ithi ta syĩthĩĩtwe iikĩla kumana na mũnyao ũla ũtumĩte ũsĩ wa Thiba ũng'ala na kũtuma nzou ithi ikĩla kwa ũvũthũ. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mũsaũ. Ĩtina wa kaũ mwingĩ katĩ wa nzou na ene nthĩ ma isio kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Masinga, yuyu nĩ ũvuũkyo kwĩ ene nthĩ isionĩ ithi, ĩtina wa mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kuma Mwea kũtũngĩĩa ndĩthya ya nzou ĩla yĩthĩĩtwe ĩimathĩny'a kwa kavinda na kwananga malĩu ma ene nthĩ mĩũndanĩ, na vala ene nthĩ aya mena wĩkwatyo wa kũtũngĩĩwa ngalama ĩla matwaĩtwe nĩ nyamũ ithi. We have been having an operation here, removing elephants from the community. Elephants left this place, this park, Mwea National Park, last year, October. When they left last year, October, they were less than 20. Now, when we are bringing them in, they are now over 30 because they have reproduced. The operation is not easy because of the terrain and the thick vegetation. We also have tarmac roads, so we have to control vehicles when we are crossing with the animals. It is now happy and there's no now human wildlife conflict. Tumefaulu kurudisha ndovu ambaye zilitoka nje ya park mwezi wa 10 last year, na wakitoka nje ilikuwa chini ya 20, but wengine wamesalia kwa hiyo forest ya KenGen ambayo inapakana na Mwea National Reserve, na pande ile ingine hiyo KenGen National Reserve inapakana na wananchi pande ya Machanga, that is Mbeere South, na Makima, that is in Mwea. Tunataraji wote wamerudi ndani, so jukumu letu sasa ni kuhifadhi na kuichunga wasitoke tena. The destructions, sana sana mambo ya crops. Compensation, tumekuwa tukiverify their farms, to issue them with forms. So wakijaza, watazirudisha kwa ofisi zetu for deliberation by the CWCC and then forwarded for compensation. Maovisa ma kũsũvĩa nyamũ ithi meweta mũnyao ũla ũendee na ũkũsĩĩwa taw'o ũtumĩte nyamũ ithi ikĩla ĩtina wa ũsĩ wa Thiba kũng'ala na kũtuma nzou ithi ikĩla kwa ũvũthũ. Hii mwaka jana kulikuwa na ile drought ambaye ilikuja mwezi wa 4, ndio ikafanya wanyama wakatoka nje, kwa sababu hiyo Thiba River huwa ni boundary ya hii mbuga. So walipoona kwamba hakuna maji, ilikuwa rahisi kwao kwenda upande wa KenGen, upande wa Kamburu, na wakaelekea hadi Gitaru ambaye bado ni KenGen. Mwaka wa jana kulikuwa na kiangazi na Thiba River ambayo ina flow to Kamburu Dam ilikauka. So ndio wanyama wakapata mwanya ya kuvuka kwa urahisi kwa sababu kuna sehemu kidogo ambayo haijafensiwa. O kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmendeka kũsyĩtĩkĩla nyamũ ithi na kwĩkalany'a nasyo. Himizo langu kwa wananchi ni kwamba tuendelee kushirikiana vile tumekuwa tukishirikiana wakati wanyama walikuwa nje, na hata sasa vile wamerudi pia tuendelee kushirikiana, na wasilime karibu na mto, sababu wanyama kama kiboko wanatoka wanakula nyasi hapo, na wakikutana na mahindi watakula. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Ben Mũsaũ nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Twĩsyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta mesanĩ yitũ. Ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũvĩtana na kũvĩtany'a ndeto nĩ kĩndũ kya kawaida andũnĩ. Kĩla kĩtakomanaa ndunianĩ no syĩma, na ethĩwa andũ nĩmeũkomana, no nginya makalany'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, na nĩkyo kĩtumi mĩao yaseũviw'e. Saa ingĩ ũtonya ĩtha ũvĩtĩtye, na saa ingĩ ũte na mavĩtyo. Nũtonya kwovwa nũndũ wa kũlea kũmanya nzĩa sya kwĩtetea o na ũte mavĩtyo. Lilikana, kũvĩtya ũtesĩ kũituma ũtovwa kotinĩ. Nũseo ũkekala wĩsĩ yĩla wambĩĩa kũkĩla mũvaka. Wewe nipige picha, haina shida. Utaona utusi yote. Tũkomane kĩlungunĩ kya ũsili kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, mĩao na myamũlo kũatĩĩwa. Aingĩ nĩmaĩkĩĩaa kana nĩ kana wĩsĩthĩa nĩweeka saving kana waia mbesa, no nginya ũkesa ĩthĩa ũthũkũmaa mawĩa ala manene ta mabiasara kana makambuninĩ. Lakini no kũkwĩa aiee, ti ũu. We nĩwĩsĩ wĩa waku ũla ũthũkũmaa, ta vaya kĩvandanĩ kũtoa manyanya, sukuma, maalu. Nĩwĩsĩ kana wĩa ũsu nũtonya ũkũkĩlya kuma vaya nthĩ ũkesa ĩthĩa nĩwavikie o vala wendeeaw'a. Kwa asu na angĩ maingĩ, komana nakwa Manyanga kana Kelĩtu ka Makueni kĩla mũthenya kuma wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kuma mwendonĩ wa saa 4 mũvaka mwendonĩ wa saa 7 nthĩnĩ wa Ndumbũli vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ twelekela kũya kauntinĩ, kana kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala koti wa Shazu nĩwamalekya aũme elĩ ala meũkonanaw'a na kĩlingisi kya vangi wa kĩmanza kya silingi milioni 9.4 na ũla wakwatĩkanie wĩ makunianĩ nthĩnĩ wa ngalĩ mũthemba wa Prado ĩla yakwatiwe kĩsionĩ kya Kikampala, kauntinĩ ya Kilifi. Esilĩlw'a elĩ na ũla nĩ Muganga Rusange na Dennis Shere malekw'a kwa bondi ya silingi 200,000 kana mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana cash bail ya silingi 100,000 kwa kĩla ũmwe. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Angelina Muse. Muganga Ruwanje na Dennis Shere mekiwe mbĩnĩ matukũ 4 mwai ũũ wa 9, maikonwa na kũkwatĩkana kwa ngalĩ mũthemba wa Prado ngalĩko sya Kikambala, kauntinĩ ya Kilifi, na ĩla ĩtaĩ na mũndũ vala vangi wa makunia mũonza na ũla nĩ wa kĩmanza kya silingi milioni 9.4 wakwatĩkanie nthĩnĩ wa ngalĩ ĩsu. Maovisaa ma DCI manaĩ manakũlya koti ũkũmanenga mwanya wa kũmasiĩa aũme aa kwa kĩlungu kya wiki itatũ nĩ kana kwĩka ũkunĩkĩli na kũmanya mwene ngalĩ ĩsu. Vala kwĩ ũmũnthĩ, mũsili wa makoani kotinĩ wa Shanzu, Yusuf Abdallah Shikanda, wamalekya kwa bondi ya silingi 200,000 kana mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana cash bail ya kĩmanza kya silingi 100,000 kwĩ kĩla ũmwe. Mimi natambua dhana ya kutokuwa na hatia kwa ajili ya watu wanaotuhumiwa. Kama ilivyoonyeshwa tayari, lengo la dhamana ni kuhakikisha kuwa mshtakiwa anahudhuria mahakamani wakati anahitajika. Kama kuna sababu ya kulazimisha kuonesha kwamba mshtakiwa hawezi kuhudhuria mahakamani na kwamba ikiwa atatoroka itakuwa vigumu kumfuatilia, mahakama inaweza pia kumnyima mtuhumiwa dhamana. Kila mshtakiwa anaachiliwa kwa dhamana ya 200,000 na mdhamini wa kiasi sawa, au kwa njia mbadala, dhamana ya fedha taslim, cash bail, ya 100,000. Huo ndo uamuzi wa koti. Shikanda nĩwaweta kana vai ũkũsĩ ũkwonany'a kana elĩ aa nĩmakonetw'e na kĩlingisi kĩu kya vangi ũsu, na kana kũlekywa kwoo kũyĩvikĩe kũsiĩĩa ũkunĩkĩli wa kĩlingisi kĩĩ kya vangi ũũ. Ĩngĩ nĩwaweta kana itumi ila ngalĩko ya ũsikatani yanengane mbee wa koti ũũ ndina ũkũsĩ wa kana aũme aa elĩ me katĩ wa makundi ala methĩĩtwe maikua ndawa sya kũmila na kwinyaĩĩkya isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Hakuna kitu cha kuonesha kwamba watuhumiwa au yeyote kati yao ana rekodi ya uhalifu wa awali inayohusiana na biashara ya madawa ya kulevya. Hakuna hata madai kwamba polisi wamekuwa wakipokea ripoti mbaya dhidi ya watuhumiwa. Madai kwamba watuhumiwa ni wanachama wa genge la biashara ya madawa ya kulevya hayaungi mkono na nyenzo yoyote au habari zaidi. Hakuna chochote kwenye rekodi kinachounganisha watuhumiwa na genge lolote la uhalifu au hata kuonesha kuwepo kwa genge kama hilo. O na wĩ o vo, ngalĩko ya ũsikatani nĩyathakya application ĩngĩ kotinĩ ũũ maelene na kũlekywa kwa asilĩlwa aa kwa bond, ũkunĩkĩli ũte mũthelu vala ĩkoani yĩĩ yĩkethukĩĩswa ĩngĩ matukũ 4 ma mwei wa 10. Baada ya kuzingatia misingi kwa jumla, naona kwamba upande wa mashtaka umeshindwa kuutua mzigo wake. Ni maoni yangu kwamba kuwanyima watuhumiwa uhuru katika hatua hii itakuwa jambo lisilo na mantiki na lisilo na haki katika jamii iliyo wazi na ya kidemokrasia, kwa msingi wa heshima ya binadamu, usawa na uhuru. Napata kwamba maombi ya upande wa mashtaka ni kama hekaya za Abunuwasi tu. Baada ya kuzingatia mambo yote husika, sijahisi kulazimishwa kuwanyima watuhumiwa dhamana. Naona kuwa maombi ya upande wa mashtaka hayana sifa. Kwa hiyo, natoa maagizo yafuatayo. Moja, maombi ya upande wa mashtaka ya kuwanyima washtakiwa dhamana yametupiliwa mbali. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nake spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakũlya ambunge methĩwe na ũũmwe na ngwatanĩo nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi woo vamwe na wa ene nthĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ Kimani Ichung'wah na mũtongoi wa ala anini mbungenĩ nene Wandayi Opiyo. Fitting into your shoes because I can't make the same jokes. So honorable member, to make a long, long opening remarks, because we shall have time to do that. And also considering we have started a bit, many of them came late into the night, arrived late, so we might. As leaders, I have constantly told the Honorable Wandayi and Ichung'wah and the clerk and my deputy that we must avoid the little bits of embarrassments of lacking quorum at the beginning of the House. As leaders, you carry greater responsibility than your ordinary colleagues who don't hold these positions. In my long, illustrious career as a member of parliament, there is not a single day, and I say this again, there's not a single day the Speaker came to the House and didn't find me. There's not a single day that the Speaker left the House when I'm not there. The Speaker always found me in my chair, and I tucked behind the Speaker at the end of every session. That was my discipline in Parliament. And I want to urge you, discipline is the key to success. Even robbers must be disciplined to succeed. If they are not, they will not succeed. I want us to be available in the House. Let's leave here from this retreat re-energized and agreed that when the bell rings for the Speaker procession to come into the chamber, at the very least, all commissioners, all chairpersons, all vice chairpersons, all other leaders from the House Business Committee must be in the House. Tũisonga na mbee nĩ kana namo amanyĩw'a 188 na ala mena mathĩna ma metho kuma masukulu me kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ nĩmatetheka na mĩwani kuma kwĩ nthĩ ya Israel kwĩsĩla kwĩ ambassador wa nthĩ ĩsu ya Israel vaa nthĩ ya Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kwaĩlya masomo moo. Ĩseso yĩĩ ya kũnenga amanyĩw'a asu mĩwani yĩtongoew'e nĩwe minista mũveanĩ wa ũima wa mwĩĩ wa mwene nthĩ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Ndakĩtalĩ Yumbya, ũla waumbũla kana nĩmeũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ingĩ kũendeea kũete maendeeo. Mpigie Mary makofi. Mũvea nũndũ wa ũtũmanthĩa afadhili ma kuma nthĩ ya Israel ala mookie vaa mwei mũthelu na mathima syana sitũ sya masukulu na mathi na ithimo syoo. Kĩwĩoonĩ kĩĩ nĩtakwata mĩwani ĩla maetie, mĩwani 188 ya syana kuma masukulunĩ aa, Katoloni Secondary School, Ngiini Secondary School, Mumandu Secondary School, Mithini Primary School, na mĩwani ĩsu yeekĩwa vamwe nĩ ya ngalama ya milioni 1,200. Kwondũ ũu twĩenda ũtũnga mũvea kwa ambassador witũ wa Kenya nthĩ ya Israeli na gavana nũndũ wa ũshirikiano mũseo ũla ũtethisye syana ii sitũ. Ũjumbe wa ngavana kwa syana ii, emendee ũseo masomonĩ moo, nũndũ mĩwani ĩno tũnayo tũnenga andũ angĩ, lakini ngavana asya ĩnewe syana nĩ kana sitonye kwona nesa mavuku na siyĩka nesa, nĩ kana wĩsĩthĩe nĩtwa build a strong community kana I would like to appreciate the governor for his effort that he has done as to us, like, as students. We greatly appreciate her because he has given us specs that will enable us in our learning activities and will be able to work hard. I'm really proud and thank you for giving us the new specs and letting us to get not problems to see when we are learning, so we can learn well and get good grades. Thank Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana nthĩ ya Kenya nĩyũmbanĩtye kana nĩyũmbanĩtye ũmbano wa kũka na nzĩa sya kũmina ũwau wa kũkoma, ũla nĩw'o ũmbano wa 36, kũatĩanĩa na mũvea wa kwĩka ũkunĩkĩli ungu wa mũvea wa AU, nĩ kana ũwau ũũ nũkwataa andũ vamwe na indo na kũtuma ĩlembeta ya Africa yĩtiĩlwa na ĩtina kĩ-maendeeo. Ũwau ũũ ũkwatĩte kana ũkwatĩte andũ mbee wa 2,800 nthĩnĩ wa nthĩ 38 kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Africa. In terms of coordination, there was, yeah, and in that network, what we consider central is the national program in each. Where the disease persists, the productivity of the animals is very, very low. And this is why the interest. And the reason why most of this disease is within the African continent, because this is the home of the tsetse fly that transmits the trypanosomiasis, and therefore the African interest in eradicating this disease. So the incidence is foci specific. You cannot wake up and start saying that now this will be the incident because of that kind of localized, it depends actually on the fly prevalence. And this is where now our agency called Kenya Tsetse and Trypanosomiasis Eradication Council is key, because they have been very instrumental in area-wide coordinated eradication efforts, spraying, use of fly traps, the entire disease control mechanism strategy for tsetse and trypanosomiasis. And despite the fact that disease control is devolved, we have a national agency because you have heard, the African Union have just told you, diseases don't read books. The parasite is in Uganda in the morning, I mean, the vector is in Uganda in the morning, it's in Kenya, it moves from Siaya to Busia. So you see, that kind of freedom of movement of the vector would never allow you to localize control. And therefore, that's why this agency was established by government, to be able to coordinate the efforts as we try as much as possible to bring down the population of the parasite, of the vector, and eventually eradicate the disease. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya ndũnyũ nĩ kana mĩthenya kauta ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kũlũnga mathooa ma mauta wa EPRA, viasala sokonĩ wa machinery na ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni nĩsyaendeea kũkũnĩka kwa vanene kwa kũoleka kwa namba ya athooi. Atandĩthya maiweta ta mata syĩndũ syoo kwa kĩwango kya nthĩ ĩsianĩw'a na kyumwa kĩvĩtũku. Nĩ kĩndũ kĩla kyakũsĩĩwa sektanĩ ya ũkui ya bodaboda, ala mĩthenyanĩ ya soko methĩawa na mũthenya mũseo wa kũkua atandĩthya na athooi. Ĩndĩ wa kelĩ ũũ, maũndũ methĩwa me kĩvathũkany'o. Tũelew'a mbeange nĩwe Ken Mũlinge. Virginia Mwololo nĩ mũtandĩthya sokonĩ ũũ wa machinery. Vaa aitũelesya viasala sokonĩ ũũ ta weethĩwa wĩ wa nthĩ kumana na kũoleka kwa namba ya athooi. Oyuma nĩ kũthũku. Kũtĩ mbesa, makasoma mayĩkw'o. Tũtĩũta kĩndũ. Makasoma ti ta kwĩ mbesa. Nĩmeũkĩa kũka soko nũndũ matĩ na mbesa. I mbesa no ta kyaaie, tũtĩsĩ kyaendie silikalĩnĩ yĩkũ. Mauta nĩmaambatie, ngalĩ yu kyaeka kũka, makasoma ko mekũka. Fare wa kũkua kĩndũ nĩwambatĩie, ona i kĩndũ kĩĩ naetwa ũmũnthĩ syonthe. Atandĩthya aa maiweta kwongeleka kwa mathooa ma mauta ma ngalĩ ta kyo kĩtina kĩnene kya kĩĩ kũkĩtĩka. Viasala witũ nũendie nthĩ nũndũ wa maisha me ĩũlũ. Ũndũ twĩkĩla takomboa ngalĩ tũyĩw'a mauta me ĩũlũ, nũtwambatĩsye mũno. Nthĩnĩ wa maiũnĩ maitũ, tĩathi Taveta, tĩthĩa bado maisha me ĩũlũ, tĩkwĩthw'a ngalĩnĩ nĩ bei wĩ ĩũlũ. Twaĩtea customer vaa metwĩa meko tũtea vinya me ĩũlũ. President, tiũkũlya tũtonya kwĩka ata? Ithyĩ ta aka, ithyĩ aka ĩtĩsomethasya na twĩ na syana, na tĩkĩla tĩthi sukulu, tĩkethĩa mbesa syo ĩũlũ sya sukulu. Tĩyĩw'a tĩkona, tĩyĩthĩwa bado twĩ o maishanĩ ma thĩna. Tĩkũlya president ũndũ ũtonya ũtwĩka, ũndũ tĩmanthĩie syana tĩyĩsĩ, kwa tũtavye, enda tĩthoosye ĩ kana tĩka ata? Atandĩthya ma bodaboda maisĩla ũmwe o ta ũũ kumana namo kwĩtha makosa atandĩthya na athooi ma kũmakua yĩsiany'a na kyumwa kĩvĩtu. Silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa EPRA yendeka kũkunĩkĩla mathooa ma mauta aa ma ngalĩ. Ũmũnthĩ kwĩ na wĩa, andũ aingĩ mokaa na maaũ, mokaa na maaũ, mooka na maaũ, mavika vaa na maũa syĩndũ, ũtĩsa kwĩthĩa yu nĩmeũtũkũlya tũmakue, lakini ũĩsa ĩthĩa yu kĩla meũtũnengwa na kĩĩ wothi kũĩva a mauta, nũndũ mauta twĩtewa na 215, nũndũ ithyĩ twĩ kũu mashinani, mauta watangasa kũu mashinani, ithyĩ tũkũvikĩwa na thooa wĩ ĩũlũ ĩũlũ mbee wa kĩla ũnanaũnzie, nũndũ no nginya o namo mekĩe o kaĩndũ koo kĩo ĩũlũ. Wĩsa ĩthĩa namo ala tũmakuĩa, nũndũ namo ka faida katialile o ka sumunĩ. Enda nĩ mũndũ wa makovisi make akate kĩvandanĩ, ekwata silingi 5, na nĩsyo ũĩĩte. Athi akakwate vaye, naku we bodaboda nĩsyo ũĩĩte, ũkwate o kang'olo kaku ovo. Wĩsa ĩthĩa vaingwa kĩndũ, wĩsa ĩthĩa yu mekĩtwe vuti na maaũ, wĩsa ĩthĩa o namo ũbiashara katĩ wa ithyĩ na andũ ma soko nĩwatheea nĩkũ. Nũndũ mũndũ ũsu wa tũkovisi twĩlĩ aĩle kũua makovisi 10, ala ũtonya ũvikya, ũtonya ũkua na nyau na mũongo, nũndũ nde afford ũkuĩwa na bodaboda. Vilingi ndũnyũ kuma Machinery Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta nĩngũnengelilya vaya mwendonĩ wa saa 3:30, ĩndĩ kwa oyu tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy Kitaka, ũla ũnengelilye maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Let me trying to keep it locked into Reggae Mania. Reggae Mania. This is Ken Washington. Reggae Mania. Ĩtina wa kũsomea maũndũ makonetye reggae nthĩ ya Jamaica na wumo wa mang'anda ma reggae, ti ya Bob Marley and the Wailers. Culture na rangi nginya nthĩ ya South Africa.